Hrơi 6 tŏ tui hrơi Khua 21 amăng thun đaŏ. Tơlơi klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Matthêô pô mơyang, črăn 25, glông 14 truh pơ glông 30. Kar pô anŭn či nao pơ ataih, iâu ƀing ding kơna hăng jao kông ngăn kơ ñu. Ñu jao brơi kơ sa čô rơma tơlŏ prăk, sa čô pơkŏn dua, pô pơkŏn dơ̆ng sa tơlŏ, rĭm čô tui hluai pran ñu. Laih anŭn ñu nao. Tañ mơtam pô tŭ mă rơma tơlŏ prăk nao mơdrô mơčan hăng pơjing kơmlai rơma tơlŏ pơkŏn dơ̆ng. Tui anŭn mơ̆n, pô hmâo dua tơlŏ pơjing kơmlai dua tơlŏ pơkŏn dơ̆ng. Samơ̆ pô mă tŭ ha tơlŏ, ñu klơi lŏn hăng pơdŏp hĭ prăk khua ñu. Laih sui thun yŭn blan, khua ƀing ding kơna anŭn rai hăng yap lăng hăng gơñu. Pô mă tŭ laih rơma tơlŏ ba rai rơma tơlŏ dơ̆ng hăng laĭ: Ơ khua, ih jrao brơi laih kơ kâo rơma tơlŏ. Anai kâo pơjing kơmlai rơma tơlŏ pơkŏn. Pô khua laĭ kơ ding kơna anŭn: Hiam biă mă, ih ding kơna hiam hăng hơĭn. Ih hơĭn laih amăng anŏ đơ sĕt. Kâo amra pơdŏ ih wai lăng anŏ lu. Mŭt bĕ amăng tơlơi mơak khua ih. Pô mă tŭ dua tơlŏ rai laĭ mơ̆n: Ơ khua, ih jao brơi laih kơ kâo dua tơlŏ. Anai kâo pơjing kơmlai dua tơlŏ pơkŏn dơ̆ng. Khua ñu laĭ hăng ñu: Hiam, ding kơna hiam hăng hơĭn. Ih hơĭn laih amăng anŏ đơ sĕt. Kâo amra pơdŏ ih wai lăng anŏ lu. Mŭt bĕ amăng tơlơi mơak khua ih. Laih anŭn pô mă tŭ ha tơlŏ rai dơ̆ng hăng laĭ: Ơ khua, kâo thâo ih ha čô mơnuih khĭp. Ih yua anŏ ih ƀu tơčŭ, ih pơdŭ anŏ ih ƀu sai. Yua anŭn kâo huĭ, hăng kâo nao pơdŏp laih anŏ ih amăng lŏn. Anai gơnam ih. Samơ̆ pô khua laĭ glaĭ kơ čơkơi anŭn: Ding kơna sat hăng alah, ih thâo laih kâo yua anŏ kâo ƀu tơčŭ, kâo pơdŭ anŏ kâo ƀu sai hă? Hơnŭn ih khŏm pioh prăk kâo amăng sang prăk. Lơm rai kâo hmâo mă glaĭ tŏm gơnam kâo tŏm kơmlai. Hơnŭn mă đuaĭ bĕ tơlŏ mơ̆ng ñu đah mơ̆ brơi kơ pô hmâo 10 tơlŏ. Kơyua dah djŏp pô hmâo amra brơi dơ̆ng, hăng ñu amra hmâo rơbeh rơbai. Samơ̆ mơ̆ng pô ƀu hmâo amra mă đuaĭ mơ̆n anŏ ñu hmâo. Bơ gah čơkơi ding kơna ƀu hmâo yua anŭn, pơđuaĭ bĕ ñu amăng gơnam mơmŏt gah rơngiao. Ƀơi anŭn amra čŏk hia hăng kĕ tơgơi. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Mơ̆ng črăn 25 mơ̆ng glông 14 truh pơ 30 anai. Khua Adai kiăng kơ abih bang ƀing ta thâo yua tơlŏ prăk amăng anŏ đơ sĕt, hăng ta dưi mŭt amăng tơlơi mơak Khua ta. Anŭn yơh, ta ƀuh laih amăng lơm Khua ta či đuaĭ hyu ataih, ñu jao brơi kơ sa čô rơma tơlŏ, dua, sa čô pơkŏn dơ̆ng dua tơlŏ, dua ñu tañ tăm mơdrô mơčan hăng kơmlai rai sa čô rơma tơlŏ, sa čô dơ̆ng dua tơlŏ dơ̆ng. Anŭn ta bơni pơư pơang kơ Khua Yang Adai. Djŏp bưng ai Khua Yang pơpŭ brơi, kiăng kơ ta kir kơtir, ĕp thêm dơ̆ng, ta hmâo yua, hrup hăng ta pơtô brơi, hrup kar hăng ƀing phung ama, ƀing amai. Ñu yơh abih pran jua ñu kir kơtir, ñu pơhmư̆ brơi tơlơi klă bruă hiam. Kơ̆t ñu thâo, ñu pơtô brơi kơ ta abih pran jua ñu yơh. Samơ̆ ƀing pô iă hăng ƀu iă, ta anăm tui pô mă tŭ ha tơlŏ anŭn. Ñu klơi lŏn, ñu dơr hĭ. Anŏ bưng ai Khua Yang Adai, hrup hăng sa čô mơnuih sat hăng alah, mơ̆ tui ñu thâo, tơlơi rơgơi thâo thăi ñu. Samơ̆ ñu pơdŏp hĭ, ñu klih, ñu pơgưt kơ ƀing pơthâo brơi, pơtô brơi kơ ƀing adơi amai tơkŏn thâo dưm bruă Khua Yang Adai, huĭ kơ arăng thâo kơnăl hăng ñu, hrup anŭn. Anŭn ta rơkâo Khua Yang Adai brơi kơ ta hrup ƀing pô rơma tơlŏ hăng ƀing dua tơlŏ anŭn. Hmâo laih, Ama Adai brơi ta hmâo thêm dơ̆ng. Yua kơ rĭm mông, rĭm mơnit ta hơdip, ta kiăng kơ hmâo yua kơ Khua Yang Adai. Tơ hrơi tuč rơnuč Khua Yang Adai ñu amra rai hăng tơña ƀing ta djŏp bruă anŭn, djŏp tơlơi hơdip ta hmâo anŭn. Ta amăng Rơkâo mơ̆ng Yêsu Khua brơi kơ abih bang ƀing ta thâo yua bưng ai Ñu brơi, đah mơ̆ng ngă ne Khua Yang Adai, hăng ngă ne adơi amai adơi ayŏng. Bơni kơ Khua Yang Adai.